Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ, Makali Mulu, nĩwatetea mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩtina wa ũneeni wa President William Ruto kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩyĩtĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo. Aineena kavindanĩ kala ũkũnengana ĩbasarĩ sukulunĩ wa Central, nĩwaleana na ndeto isu, eweta kana Kalonzo nũthũkũmĩte, kana nĩwathũkũmie ta mũnini wa President na mũtongoi wa Ũkamba wĩ w'oka. Makali nĩwakũlya President Ruto kũnenga mbaĩ ya Mũkamba na atongoi mayo ndaĩa, aiweta kana maendeeo mayaĩle kũtũmĩwa kĩ-siasa, aweta kana silikalĩ ĩna lasima wa kũthũkũma nthĩ yonthe na vai ĩlembeta yaĩle kũvathwa kĩ-maendeeo. Onesmus Kyalo nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwatetea mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala waweta kana Kalonzo, ĩla waĩ mũnini wa mũsumbĩ mũtũtia Mwai Kibaki, athũkũmie ta mũtongoi wa nthĩ ya Kenya, na ti mũtongoi wa ĩlembeta ya Ũkamba yoka. Makali nĩwaweta kana mũsumbĩ William Ruto kũmũkonany'a Kalonzo na kũmwilĩĩla ngelany'o ya ũthũkũmi wa ĩlembeta ya Ũkamba nĩ kwasya nzĩa na kũlea kũelewa maũndũ ma ũtongoi. When a president of a country says that when you are a president, you should serve your people first, or serve yourself first before you serve the rest of Kenyans. Twenda serikali hivi, is that the country we want? We want a country where the president of the country appreciates the fact that he's the symbol of unity of the country and serves Kenyans irrespective of where they come from in an equal way. Aineena ĩtina wa kwaa bursaries sukulunĩ wa mũsingi wa Central Life mũsyĩnĩ wa Kitui, Makali nĩwaweta kana maendeeo nĩ kĩanda kya silikalĩ ĩla ĩ kĩvĩlanĩ, vala wakwatĩlĩla kana kũmolota atongoi ala me ũtongoinĩ ĩvinda ya tene na kũmatũla mũtĩ kũyĩsa ũsenzya nthĩ ĩĩ o na vanini, vala waweta kana matambya ma mĩtũkĩ nĩmaĩle kwoswa no kana isio ila mbinyĩĩe syũkĩle kĩ-maendeeo. Ithyĩ tũkenda Kalonzo atw'ĩka mũsumbĩ atw'ĩke nĩũsavĩaa Akamba. Na Kalonzo nake nĩkyo kĩtumi ũtaĩ Kakyũna ĩla waĩ vice president. Kwoou nũnamanye kana kyathĩ kĩ kyaũ? Na Mũkamba, nĩw'aa vaasya ve ĩtũna makũma, aasya kĩndũ kya ng'endu. Itwenda ũmwe amanye nakũlya kĩ kĩnini ata. Mũkamba asya kyathĩ kya nguu nĩ mathokonĩ. Kyathĩ kya nguu nĩ va? Nĩtũmwanza mavika nĩ mathokonĩ. Mwana mwenye. Makali nũendeea na kũmwenda President William Ruto kũnenge ndaĩa mbaĩ ya Mũkamba na atongoi mayo, vala waweta kana ũtongoi wa kĩ-ũsumbĩ nũele kwĩthĩa ũyĩete ũmwe ĩndĩ ti mwaanĩko, vala waweta kana andũ me ĩlembeta Ũkamba mena haki ya kũkwata maendeeo vaa Ũkamba ta isio ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kĩvĩla ndakwenda twaanye kula syakyo. Kĩvĩla kĩtawa kya ũsumbĩ. Kĩtawa kĩvĩla kya kyaũ? Ti mbalĩnĩ twĩkwanya kyaũ? Twĩkwanya kula. Ithyothe tũkekĩa ĩlevenĩ ĩva? Ĩlevenĩ ĩva? Tũkekĩa ĩlevenĩ ĩmwe. Na ĩleve yu twĩĩkĩa ĩtawa ya mheshimiwa ũũ. Ĩtawa ĩleve ya mheshimiwa ũũ. Ala makwasya Kalonzo Musyoka twĩkĩe ĩlevenĩ ĩmwe, kusa, kusa, kusa. Nĩtwakwatana. Ithyĩ nĩtwakwatanie ũsu nĩ mũtongoi witũ. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.